maragsakan ti Department of Trade and Industry agapot adun dagitay ang nakapansin dagitay local products na display iti barong mall iti syudad iti Lawag iti laing akalman idol Bernard ket adu dagiti na i-display kas kum iti Abel Iloco dagiti garments dagiti handicrafts dagiti produkto iti tartaroon kas iti kape kende dumapa yung produkto nagpagtansi iti Ilocano iti manarimanan na display iti may nga bazar iti ground floor iti barong SM iti syudad iti Lawag second iti DTI napitas iti damo feedback kada itay aggatang gaputa do pala na iti turista nga napan kimamakam nga nagyawid dagiti kahit nang iyawid nga agturong iti bukod na probinsya Kalpasan iti palorong pambansa iti agdama idol Bernard tuloy-tuloy iti panag-display dagiti local products tanikan dito iti agana ti June 12 nga batang damit nga gi-display iti produkto iti nakamat nga mall iti syudad iti Lawag manglamdama iti DTI nga babayan iti innovations kendi pa naka-upgrade ti packaging dagiti produkto at dapay nga pimatok iti global market akas kayat iti aking kuko iti nakamat nga mall iti sa Lawag tunanan global nga mall dati idol dance SM Mall. Mabali mo nga i-mention at na tayo iso na, client tayo iso na. So you can say SM. Yes, Idol Bernard. Okay. Kahit kami iti SM ko dati local na pero global pa. Market, Wow. Global. Barong nga terminolohiya kadagitay business man kati local gaya men ha global. Nice. So local products but pang international iti market na Idol Bernard. Iso nga iti agdama kadagitay daan iti partuat pabandal magkoordinar iti DDI tawi kasi may showcase met dito Question. Basar iti Question Idol Dance. Libre DJ pwesto na adabayadan da iti DTI. Adabasit lang Idol Bernard kahit bulsa data. Dati adabasit no si kayang-kayam Idol Dance Hawaiano ka dati sa pala negosyante ka sa pala nagadot negosyo nga sa Bali na naging na pa iti katayan akapeng hindi ba ito na Idol Bernard so affordable iti affordable kita may promote may local products iti produkto kada iti paggaduan iti tao iti baro iti SM Mall iti syudad iti Lawag hamat nga po di dati tay kukwam Cardoms nagpasagid ka pa ito wala tako nakita nang inikanak ni Daniel at mahilig mo agpa-Gcash kami ni Daniel so ako nakita niregaluan na ako nakita detoy kung nakita tetat premium ko nakita siripag ang kasikat damdamak to nga siripan nanta baka hangakukuha ni Idol Dennis kung ko nakita baka kumalibagtong di dyan kaya latamot naman pasagidam ko na naman may surprise tayo mo expectan dapat mawaw ka Idol Bernard so nga nandali ado lang kami dito pa kumikonta tayo sut ka po ng aguray kadagitay local products dagitay mayat nga makakita mabanda lang iti SM Mall Grand Floor dagitay pagtangtagsi tayo produktino kano kahit magatangan iti barong mall iti syudad iti Lawag damag pelang manibot mismo ti DTI Idol Dennis Alipio tatak Aramen. Alright, maraming salamat Idol Dennis.